mau tahu Quran mah macam-macam. Alama aslama wa talahu lil jami. Ketika Ibrahim jeung Ismail masing-masing pasrah tunduk patuh Allah tidak naon sepakat kurang laksana. Wa talahu lil jabin, kemudian Ibrahim teh mosisikeun muncit Nabi Ibrahim diladegaikeun dan Nabi Ismail. Nabi Ibrahim pun napalkeun pedangna kana beuh. Sakitu ya di Quran. Jadi wa talahu gorerekeun lil jabin dikeun muncit. Nah Quran nama itu banget. Namun rincian cerita memang loba-loba pendapat, anu cenah gitu kan. Di antaranya teuingnya teuing direka-reka. Ya. Pertama Nabi Ibrahim cenah ditumpukan bongkar panona lantaran sieun bisi TK. Terus Ismail sinanangku dengerak geserkeun dengerak. Kemudian Nabi Ibrahim dibuka dan ulang lutahna dibajarkeun kurang sempurna dibuka. Ismail pun dibuka jadi dibuka second general akhirnya terus berarti cenah kurang sempurna kurang laksanakeun sabiasa. Akhirnya Nabi Ismail angkarat, Nabi Ibrahim biasa dekus disangkehkeun kana pingping cek sawareh. Apa mungkin gitu walau cenah ya. Maka begitu efektif geselkeun disimpan si pedang tekan digeserkeun balik Ibrahim dan Ismail masing-masing nempuh molotot biasa masjid ucapkan bismillah Allahu Akbar. Ini ketika huruf Fa tersebut keluar dengan lisan Ibrahim, maka si ieu teh disebutkan kan mukhas. Mukhas teh besi tipis berbentuk kuning. Jadi ayat kalimat wanadaina Falama aslama wa talahu lil jabin wanadaina. Aya huruf wa beda, lamun teu make wa beda deui hatina Quran. Seperti dina salat Jumat tentang sikok digiring sumarun ila babi jahannam, kalawang jahannam futihat adwawa. Tapi lamun ka surga mah digiring manusia berbondong-bondong kelompok-kelompok make wa futihat adwawa. Dia wah tersebut teh seolah-olah sudah dipersiapkan sebelumnya. Jadi sudah dipersiapkan
Jadi urat Jibril siap, semua malaikat di sana sudah siap. Ketika tangan Ibrahim gerak, otomatis pun ngagerak. Wa nadainahu ngagerak. Disebutkan bentuk seruan Jibril nama. Tapi lamun penerangan nama, khobar nama ayat, nyata ayat Ibrahim. Kan pencegahan, kata-kata pencegahan nanti kumaha disebut. Nah hanya bukan terus gitu. Bisa kurang atau stop, bisa begini doang. Kata-kata. Atau wanita waktu dengan Ibrahim terang. Atau di halangan punal, khobar mana adanya kami ngagerok ke Ibrahim. Jadi Jibril maksudnya menyeru ngagorowok supaya dihentikan. Dan sudah bakal beda ngomong namun. Tapi terceritakan etana. Kan ketika Nabi Ibrahim sadar dirinya dicari di halangan, kan bertanya, tapi pertanyaan bentuk penatapan. Seorang mana nampak secara tiba-tiba anu tadi nama sasar, jadi bila beberapa detik ujung-ujung cekurang jadi ayah beberapa malaikat. Jadi kan celup Ibrahim. Jadi menatap ke malaikat, kenapa dicari? Kata Jibril nemaran, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Jadi kalimat saddaqta beda. Lamun make tasdid jeung teu make tasdid. Yang make tasdid saddaq. Jadi hatina geus patek kadang teh geus dipraktekkeun gitu. Make tasdid. Lamun teu make tasdid mah hanya pembenaran dalam hati. Mana sok ngomong sadaqallah. Saya ngomong sadaqallah ladin wa baragor atau sadaqah rasulullah. Baik. Tapi hanya pembenaran, hanya sekadar membenarkan. Tapi itu dipraktekkan. Kalimat maka tasdid mas sodak. Berarti lain ku omongan. Tapi dipraktek. Jibril geus Ibrahim maneh geus ngabuktikeun di dalam bentuk dipraktekkeun gitu, lain sebuah lain ukur ngomong heug lah, lain gitu kan mun urang yang anunya mangga can irit kan. Jadi maneh nama lain nemalan Ibrahim tapi dipraktek. Jadi geus kabuktikeun, geus praktekkeun parentah Allah anu datangna mengandung mimpi. Di dia kalimat teh bisa disebutkeun mun secara teori bahasa mah aya istilah khobar didahulukan. Aya syarat menjawab. Inna kadzalika najil muhsinin. Ujug-ujug itu. Seperti itulah. Seperti itu tak kuring mere pahala ka jalma muhsin. Tapi jelasnya wa fadainahu bidzikrin adim atawa inna hada lahwal balaul mubin. Jadi kuduna cek teori orang tadinya heula ngomong teh ulah-ulah waktu make inna kadzalika najil. Dina Quran nama ya Ibrahim qad sadaqta ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin. Dina teori bahasa kuduna teh ya Ibrahim qad sadaqta ru'ya inna hada lahwal balaul mubin. Kudu gitu. Kenapa Quran betul? Itu mah ilmu lo banding lah susah ngerangkeun. Udah. Tapi lo mengadengnya pasti bakal ngartina itu tadi.
Geus Ibrahim nu penting maneh geus ngabuktikeun tentang perintah Allah melalui mimpi. Sebenarnya mah itu hanya sebuah ujian, arti kan? Itu hanya sebuah ujian Ibrahim. Itu ujung-ujung ceritakan pahala kan, ujian. Hadalah bual balak mungkin ini mau ujian. Hanya ujian pun orang lain kudu maneh mencit. Kemudian wafadainahu bidibhin azim. Kemudian Jibril pun mawa domba, asopkeun domba tersebut tak ya we gantina prinsip. Biasa diprinsip kuing gantian ku domba. Tak ieu ge hanya diterangkan dina hadis, urang kurang apa kan? Nah, hadis diterangkan yen domba tersebut teh anu ti heula pernah dikurbankeun ku Habil. Jadi domba anu dikeun pake ganti eta teh anu zaman Habil dikurbankeun teh. Habil jeung Qabil kan kurban. Habil kurbanna domba, Habil karena pepelakan. Nah, jadi we cek tadi yang eta domba teh di mana? Kan aya sahabat penasaran. Di sebelah ge aya domba kan. Maka jawab Nabi, domba ini rubah heula dikurbankeun ku Habil. Di aslina teh di dieu teh pelajaran nu kudu ngarti urang. Kahiji tentang domba. Ya. Domba tersebut diceritakan ketika zaman Habil. Jadi Habil teh milih domba pang alusna, ukuran-ukuran pang kasepna, pang gagahna, pang sapang-pangna lah milih. Eta. Kemudian dikurbankeun teh ditarima. Kemudian dipulangkeun deui untuk dikurbankan. Zaman Nabi Ibrahim diterima deui. Nah, kenapa bisa diterima zaman Ibrahim? Zaman Habil diterima. Kenapa? Ya. Kenapa? Pertanyaan nanti jawabannya karena Habil milih domba paling halus. Jadi gitu, jelas. Ayeuna dibikeun ka Ibrahim nilaina teh keur ngagantian Ismail. Tinggi mana harga Ismail jeung domba? Masa imbang kan? Apa mungkin Ismail sederajat jeung domba? Kan mungkin. Wah mungkin ya. Wah mustahil. Tapi kudu paham ke sisi lain. Eta domba teh geus dikurbankeun, berarti geus lain milik Habilan. Jelasnya kan si Habil dibikeun ke Allah. Berarti kurban tersebut geus milik Allah kan. Terus disimpan di surga deh. Disimpan di surga, domba terbaik. Nah, ini yang nilainya. Berarti lamun urang rek kurban harus yakin bahwa sejarah kepemilikan kurban tersebut semua milik Allah. Maksud milik Allah, Allah yang mengatur anu segalanya dikuasai ku Allah. Misalkan ketika urang rek meuli domana, beli domba beli ditelusuri duitnya, yakin duit dia teh semua karena Allah.
berarti minta di teanganana menghasilkan uang tersebut semua karena Allah. Ladang macul, aing macul lagi karena Allah. Ladang dagang mah terus nih kabeh. Jadi kan gak bisa barang beli lagi tentang harga bukan tentang nafsu, tentang harga nanti jatuh sesuai aturan. Jadi kan tapi nah jadi aing semua murni itu karena Allah. Unsur-unsur campur tangan setan. Unsur penipuan, unsur segala macam anu membuat kehalalan domba tersebut dilakukan. Jadi kesimpulan mah kun yakin si domba anu dibuatkeun halal dina status hukum jeung halal dina materi. Mun halal hukumna berarti kepemilikan ulang halal. Hukum materi halal yakin ieu domba teh diparabana ku barang halal. Cuma ada mana mau jemputna ge bisa. Pikiran ge. Teu mudah kan ibadah. Namun dek telusuri bener ibadah. Kan lamun cek Allah la yanalallaha luhumuha wala dima'ha walakin yanaluhu taqwa. Moal tepi maneh kurban teh moal tepi ka Allah teh bentuk dagingna, moal tepi ka Allah bentuk getikna. Tapi anu bakal tepi ka Allah jeung baris ditarima ku Allah nilai katakwaanana. Berarti lain domana, tapi nilai takwa si jenemani kurbanna. Ya, ketika si kurban tersebut bisa memiliki domba tersebut teh jalur takwa atau lain. Kan beda, orang kabeda domba jalur takwa yakin usahana, yakin jual belina, yakin marabana. Kan bisa wae sarua boga domba menang nipu ke sebagian duitnya atau menang yakin atau tidak kalah. Minimal belum di catatan bisa wae beli domba sarua. Tapi dirina nu nyaho apakah domba itu 100% halal atau enggak. Jadi tidak bisa, ya orang doa, kurban, dipertimbangkan kurang. Itu mati benar benar. Kan di Quran bicara harus takwa. Contohnya ya. Tapi terserah pek palikiran pengarane atau wajib tanyakan dengan saja. Aya dua domba sarua jangkung gedena ukurna besar tapi harga teh sarua. Sebut teh ukuran domba ieu 20 kilo daging. Ini sama 20 kilo daging. Apa yang ini 3 juta, yang ini harganya 10 juta. Ditanya kenapa? Ini kan domba biasa. Cuma lindung karena dipelihara bagus sampai mencapai sekian kualitasnya, diperkirakan bisa keluar 20 kilo. Kenapa ini? Kok harganya bisa sampai 12 juta? Ini mah domba adu. Harga daging atau harga adu? Kita tak pikir. Tapi ku jelema ayeuna bangga, aduh mau aing harus harganya sekian juta, jangan harga daging, harga domba atau harga adu. Ketika jual belinya harga adu haram, mau bisa ditarik. Sebab adu itu haram, kan? Berarti harganya ada haram. Nah, jadi mudah kan? Dia macam malam kasus-kasus ndak keluar lobana lamun di pikiran jauh tidak bisa diharapkan untuk diterima. Anu bahkan lamun Allahnya bager rahmatlah kebijaksanaan Allah itu bisa terima.
Lalu secara undang-undang susah. Di dia teh aya wa fadainahu bidin adim. Ya. Sakumaha harga Ismail Nabi Rasul, sakumaha hargana. Lamun dibaku-baku tanpa batas, tapi bisa ditebus ku domba. Dek 1 juta domba ge masih belum cukup keur seimbang jeung Ismail. Tapi kenapa bisa digantian ku domba ini? Kenapa? Nah, di dia harga ketakwaan jeung harga keikhlasan habil baheula. Harga nilai keikhlasan jeung nilai ketakwaan jelas kan diterima secara takwanya. Berarti sakumaha takwa habil bisa mengimbangi Ismail. Itulah secara hitungan matematik. Ya, tak pernah dijabarkan. Itu jelas Ibrahim tak hanya diri. Namun diterangkan lebih jauh, dir. Eta di antaranya nu jadi pedoman ke urang lantaran kurban tersebut disiarkan. Karena hal tersebut Ibrahim lulus ujianana, maka cerita tersebut jadi peninggalan, jadi sejarah. Wa tarokna alaihi fil akhirin. Maka cerita ini dibiarkan abadi di muka bumi untuk jadi pelajaran kain zaman. Maka langsung salamun ala Ibrahim, mencekurangnya penghargaan ti Allah ka Ibrahim. Tuhan Allah. Kadzalika nazil muslimin. Karena yang itulah pahala pembalasan ti Allah berjama anu ihsan. Ditambah deui penegasan inahu min ibadina mukminin. Nah, lantaran Ibrahim sudah membuktikan diri nate sebagai hamba yang beriman. Jadi untuk sikap urang nu ngaku iman kudu seperti apa menghadapi ujian. Jadi seolah-olah mengisyaratkan wajarlah lamun Ibrahim itu anak cucunya luar biasa, mendominasi alam dunia teh turunan Ibrahim. Wa basyarnahu bi Ishaq nabiyyan minas sholihin. Salah satu langkah pertama maka Ibrahim punya anugerah Ishak. Terus diponis langsung ke Allah termasuk jalma soleh. Maka dari sana wa barokna alaihi, kami memberkahi, maka berkah tersebut ada salah satunya nilai perkembangan dan kelanjutan turunan alaihi wa ala Isa. Jadi ka Ibrahim dan ka Isa ininya ayat tadi. Wa min dzurriyyatihima, ininya tah tina keturunan Ibrahim melalui Isa jeung melalui lain sebagai kalimat dua, dzurriyyatihima dari Ibrahim dan dari Isa. Berarti dua kan? Berarti ada jalur keturunan Ibrahim anu tidak melalui Isa. Jalur kemarin Ismail jeung jalur Husain. Muhsinun wa zalimun, turunan Ibrahim teh dua rupa, nu muhsin jeung nu zalim. Nah, kalusan dan diri masing-masing mubin. Jadi cerita di dunia bersumber turunan Ibrahim.
lu jadi nabi, lu jadi rasul, lu jadi raja, lu jadi penjahat, lu anu nepikeun ka ayeuna mendominasi dunia. Maka di Al-Quran nabi anu pang loba-lobana diomongkeun diceritakan Al-Quran Nabi Musa. Kalau ada yang ngaji saeutik Musa saeutik bandingkeun jeung cerita-cerita Nabi saja. Misalnya mah 40 kali, 41 kali ratusan. Nabi Musa mah ratusan, melebihi Muhammad. Muhammad puluhan kali. Tapi kalimat Musa lupa bisa. Jadi cerita-cerita Musa teh karakter jeung masih berlaku dengan kayu. Ya. Jadi tolak ukur, jadi pedoman zaman dahulu. Kalaupun ada cerita-cerita tentang korban tersebut dia ayat macam-macam ya seperti tadi lah itu kan sumber latin hadis anu mungkin wae hadis teh aya doib aya nu lagukeun segala macam aya nu sahih segala macam tapi konteksna Quran mah teu seperti itu berarti kesimpulan ketika status hadis tidak sahih itu perlu permasalahan. Yang kurang jelas sama khusus dan peristiwa itu sebab cuma cerita nanti seolah-olah tujuan nanti jadi tolong ukur kumaha pasrahna jelema tingkatan kepasrahan jelema jeung keyakinan karena kapangeran Allah yakin tentang bijaksana Allah. Namun Allah pernah nyarios ieu wa ma dolamuna. Jadi Allah moal mungkin kuring berbuat dolim. Walakin kanu anfusahum tapi nu pasti maranehana we nganiaya diri sorangan. Moal mungkin kuring nganiaya jelema. Kalaupun manehna merasa celaka ya pasti manehna nganiaya diri sorangan. Ya, jadi Allah teh mustahil membuat manusia itu menderita cilaka, mustahil. Allah bisa ngomong, seandainya jelema kacilaka, selain jelema tersebut makin menderita, dirinya sorangan. Kenapa tidak mengikuti skenario Allah? Nah, contoh ieu teh dibuktikan ku Nabi Adam yakin Allah teu nyilakakeun dirina. Maka robana dolamna andusan mesti abdi nyilakakeun diri. Ada sebab yakin Allah bijaksana, moal mungkin nyilakakeun. Terus Nabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu gusti abdi sorangan minal zalimin anu nyilakakeun diri. Ari urang ketika aya hal-hal terjadi ka diri urang da si anu ieu teh salah teh angan kambing hitam nuduh-nuduh anak urang mau bager teu anak si itu semua sama itu. Ieu teh gara-gara si anu teu pernah rumaos Gusti abdi salah sesuai itu. Nah, dirinya parasnya. Kali gitu kan. Ya, apa ya teh sadar urang teh atau memang karena bodoh jeung goblok gitu lah. Iya kan gitu di mana lagi selalu nih belum ke kabar itu kan lamun bener orang yakin Allah semua mungkin ada kecurigaan kamu saja mau ya iya bah hikmah dan cerita iya tapi
tinggalkan saja. Nanti suatu saat atau dengan judul lain, dengan cerita lain mungkin lah mudah-mudahan Allah nakir atau melalui kisah sahawai penerangan sahawai cak itu cerita tentang Ismail tentang peristiwa pencit. Nah, cerita Nabi Ismail di pencitnya berkelanjutan sampai ada ayat cerita tentang rek di pencitnya Bapak Nabi Muhammad. Abdullah pernah dipencit di bapaknya. Maka cek Nabi anak ibnu Dabi Akai kuring teh anak jelema anu dua anak pernah dipencit. Kita pasti berkaitan dengan cerita Nabi. Jadi pernah Abdullah ya dipencit. Terus kan Basyarna bilha kenabiyan min as-solin wa barakna alaihi wa ala Isa wa min durima wa muslim wa keluman nafsin ayam kalibran. Jadi dia maju ceritakan dulu Ismail sampai titik endingnya karena kembali ke belakang ya dikatakan tentang kisah anak kemarin dia diceritakan ya. Yang ayah malaikat yang berkaitan dengan cerita dulu. Memang jadi paket lah ya, paket karena ada hubungan peristiwa tentang kelahiran Nabi Isa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa laqad ja'at rusuluna Ibrahim bil busra qalu salama qala salamun qala ma Isa an ja'a bil hamid qala mara'a ayyahu la tasibaihi na wa aujasa min khiban qalu la tahab inna ursina ila benar-benar pernah terjadi datang urusan halus kalau kantor yang bekerja dengan tentang kelahiran yen anu sekian tahun menderita sedih segalanya pun percaya diri ayeuna maneh kudu bunga lantaran nu sekian lama dianggap barangan terang mandul ayeuna bakal kalahir kita bakal bunga kemudian biasa awe lamun ada sesuatu anu bunga barijeng di luar pengertian sok nepuk pipi nyabok pipi bari macea asap dipegangarkeun teh kurang sana mah terapati tapi ningali karakter batur lah kan kita dari sini pasokan wajah nepuk pipi ngerti itu pengalaman tah hartina Ishak teh ketawa. Jadi mah hatina Ishak teh nyikikik muncul urang Sunana. Maka Sarah teh nyikikik kalau terboga anak. Sisi lain aneh, di sini boga anak. Percaya, tapi kan bukan dah hayang boga anak. Tapi kenapa betul sekolah jadi milik sendiri disebut Ishak teh nyikikik hati. Keheranan ketika disubuhan tapi dengan semah cicing wae maka jadi perbalik khifatan curiga kemudian siun ayat Ibrahim itu maka langsung malaikat ngomong la takhaf inna ursina ila qabir kongsian Ibrahim kuring malaikat mah mungkin dahar dikasanan sabarna kuring lain kadieu wuku tapi diutus ka manawi pambut kata dia kan wa mar'atu qaimatun fa dhahikat ya tah salah teh nangtung kadang beja gitu seuri disebut pabasana habis wa min waroi Ishak Yakub waroi teh kemudian setelah Ishak akan lahir Yakub jadi Ibrahim geus bejaan ketika Ishak teh bakal lahir Yakub maksudna kajamanan jadi Ibrahim teh hirup kene geus lahir Yakub jadi sampai hijau cek ya. Dan qolat ya wailata kai kalimat kaget aneh terjebak dalam bahasa Arab bahasa kira alidu wa ana azus wa hada ba'li saifon kata bari tadi teh gambarkeun bari nyabok pipi
kurang boga budak bari kuring geus sendiri tapi kuring aki-aki pan kuring lucu cekurang inna hadalah sayun ajib ajaib ajaib teh cekurang aneh lucu lu sehingga kumaha orangnya ini lahir bareng gitu lah bener kasih gitu maka subhanallah ulah qalu atajabina min amrillah kiraku mana rek aneh ngerasa aneh tentang urusan Allah nah, berarti kamu aneh lah ya urusan Allah tidak ada yang mustahil rahmatullahi wabarakatuh jadi orang ketika masalah yang aneh-aneh ulah terlalu gede yang cukup dikatakan namun ajaran Nabi Muhammad ketika perkara ta'ajub aneh maka sebut subhanallah berdasarkan contoh di Quran sesuatu yang mustahil tapi terjadi berarti aneh ajaib maka kalimat teh subhanallah sampai Al-Quran subhanallahi asra bi amrihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa jadi aneh ajaib maknanya dalam sekian satu malam di Masjidil Haram mustahil maka kalimatnya subhanallah ya subhanallah sabenerna urang kudu ngarti ketika urang suku sujud kalimat subhanallah teh yen Allah teh moal terjangkau pikiran Allah itu seperti tidak ada istilah seperti moal kajangkau buat imajinasi ukuran otak moal kalimat subhanallah maka ketika kurang sholat atau di luar sholat mengucapkan subhanallah diterjemahkan cek urang teh anu LT masih salah kalimat maha suci ge salah kene jadi subhanallah teh bisa mengajak perbuatan hakikat nama kalimat subhanallah tidak ada terjemah tidak ada makna hanya Allah yang tahu maka ketika di luar akal di luar akal hanya subhanallah jadi kurang sampai baca rahmatullahi wabarakatuh alal bait innahu hamidum majid ya kalimat anu sesuai kurang mah sampai dipakai nanti lamun takwil iya ayat atau jarak ke kuburan padahal kalimat gak bisa kan rahmatullahi wabarakatuh alaikum sarwajin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dibalikkan yang pakai salam alaikum urang saha assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rahmatullahi wabarakatuh alaikum kan kalimatnya eta gini yang kedah teu make salam salam mana pan geus tadi waktu datang busro qalu salamun qala salamun tapi nyaho kalimat ieu teh lamun tali ngadege rahmatullahi wabarakatuh kitu ge lamun ya ahlal bait penghuni rumah jadi ya teh kalimat akhir di malaikat geus Ibrahim lah mana ini menang rahmat berkah di Allah satu warga kemudian Allah dalam cerita karena memang itu cerita sangat penting maka diulang-ulang sama para surat wa nabihum an doifi Ibrahim iddahu alaihi qalu salama qala inna minkum wajilun itu bahasa beda lalu la taujal inna nubasyirka bil ulamin alaihi wajilun mengagetkan membuat saya bertanya-tanya membuat saya haribang kata si malaikat tong banyak curiga mencek urang tong jadi gentar segala macam urang mah justru sebaliknya datang rek dari jabat gulamin alih gulam tak kalimat gulamnya di urang mah lebih santer gulam tadi harfian budak di bawah 10 tahun kan gitu tapi ternyata di Lisanul Arab jeung kamus murid yen gulam teh kata-kata gulam teh berlaku kan jelema 40 tahun di bulan sampai hatian di bulan mah mungkin terjemahan bahasa Indonesia bulan teh di hatian di bawah 10 tahun maka ketika nyaritakeun di bulanin
nyaritakeun peristiwa di pencitna Nabi Ismail kan bulam bah. Nabi Ibrahim Ismail kan disebut bulamun halim. Jadi ini boga pengertian baru Ismail itu di bawah 1 tahun. Tapi itu diperhatikan wabala dosa ya. Jadi saya tersebut sudah aktivitas orang dewasa. Bawahnya ayah hal aka hadis doi itu Ibrahim Muhammad pernah dengar cerita tentang Sema Ibrahim. Itu bahasana wahyu kakak. Ini permulaan tentang lahirnya Ishak. Itu loba cerita yang ditanyakan ke Allah tentang peristiwa kelahiran anak. Cerita khusus bisa itu seperti apa? Ya, ya ini berbalik cuma kelahiran Ishak hanya itu. Berkaitan dengan perjuangan Ibrahim dina sekian umur ya, yang peristiwa kemanduran majikanana berkaitan dengan kurang makhluk hati. Lamun seorang suami takwa, seorang istri bener-bener masalah seperti itu, yang mustahil pun bisa terjadi. Ya, di antaranya kahiji geus jelas salah teh manual. Ya. Tapi Sarah biarlah suaminya kawin lagi kan seperti kemarin dong soleh itu. Jelasnya tak solehnya itulah yang membuat Allah yang mustahil pun terjadi. Bere anak. Ari ulang mah ketika salah kita boga anak teh nguput lah anak. Kalau aya ditang kawin deui kan. Kurang waktu itu. Jelas kata kan yang lagi kan kawin di abi berboga anak dan waktu laki juga itu ada boga anak pun misalkan kawin mah sama aja ya. Tapi mereka deh ngumpul telah berat-berat dulu mereka dia halus sih ngani lainnya malah cari. Jadi lama tentang Nabi Isa saking itu Nabi bilang balik ayat cerita lain kecuali cerita berkaitan dengan kelanjutan. Ya. Ini yang dikatakan ini kemarin tentang membangun Ka'bah. Tapi di muatnya dia wahid bawana Ibrahim makana baiti ala tusbikabi sayhan wa taqir baitiya li tawhidina wa tawhidina wa rukaihi wa adin binnas bin asy jatuh ke jalan wala kurbanun yakin cerita Tuhan. Mau pisan cerita Ibrahim langsung tahu. Dia waktu kuring nuduhkeun ka Ibrahim di sinilah tempat baik. Ya Allah nyaritakeun di dieu tah Baitullah yang disebut dengan sebagian Baka kata Baqarah. Baka. Jadi kan kuring nuduhkeun di dieu tah lokasina makana baik tempat. Bangun kumane kenaon ala tusrik bin syai'an. Jadi sakadai ya. Ka'bah teh dijieun supaya jelema bermusuh. Gitu nya. Namun sababna lantaran eueuh Ka'bah teh timbul musyrik. Ieu secara adat berjalan. Contohnya ketika eueuh Ka'bah jelema teu narean ka ngaran nyembahnya. Ieu mah hayang kami, ieu hayang kami, hayang kami.
maka loba batu loba anu dari bala bola terus Ibrahim jieun ngalah di ayana kapal teh supaya ulah ayam muslim baru target nanti alam dunia kudu sholat kudu ngaruh kana kafir apa baru ya alat itu sih saya kemudian Allah mengatakan watak fil baitiya di 10 suci pun gitu. Jadi suci status hukum suci materi litohidin wal qaimin wal qaisibin kepentingannya bertawaf bersolat anu di dalam oke orang-orang anu mungkin ngadon suci ayam dapat qaimin jangan salat tapi suci pendapat lain kok ini mungkin aja jarang nanti orang jauh mengadoi cicing memang kayak nggak bapak dengan kain ini dengan lagi kayak bapak datang jauh mengadoi cicing di masjid ada cicing itu sementara diajarkan Nabi itu tidak mungkin sebab lamun sholatnya terus ayat kalimat rukais sujud ruku sujud berarti salat berarti kok ini lain mungkin sholat gitu lah artinya itu biasa. Jadi dia berkata masjid itu harus bisa menampung ketika orang kalimat Nabi itu berdiam sementara. Masjid ulang dikunci kan? Dimana melakukan gembok dikunci dijaga bangunan Abu salah. Masjid itu harus terbuka ke jelema anu ngadain bintang sementara. Jangan salah. Jadi harus di masjid. Ketika jelema kebingungan ayat masjid kan, ayat masjid mereka pun terselamatkan. Lapar pun jangan khawatir ada masjid. Kudulah itu. Kemudian just beres semua wa adib fil nasi bil hajj Allah minta ke Ibrahim coba geruang sama Musa tentang kewajiban haji bil hajj jika yaitu kali jalan bakal katingali bila bagaimana daratan iman ini rek nulempa erek nutumpakan wala kulli sampai orang anu mampu tumpak onta pegang yaitu namun perlu pajin amik bakal datang ke setiap pelosok pedalaman kaya tempat. Maka cerita nanti Nabi Ibrahim naik ke Jabal gunung di sekitar tempat sebagai pendapat Jabal Nur lah jadi dikasih pokoknya mah Nabi Ibrahim ngagorowa dari dalam pendapat ayyuhan nas alaikum bil hajj kita berowok nanti lagi berowok azan wa azim timnas azim kawan jadi azan jadi azimnya artinya seru berowok pun dipanggil jeroan kata dimaklumatkan untuk ayatnya dibuat maklumat pengumuman disebarkan wajib haji seumur hidup satu kali ya. Inna awala baitu dari nas waladil bakar sabarana panggola panggola hidupnya anu disipan ku Allah diri ini terus kepentingan dalamnya eta nu disebut dibakar membawakan wahudan dalam jadi sebenarnya dokumen di Allah mah ya, bahwa yang pertama bangunan di ayat yang diinginkan baiknya ya, tapi bakat itu untuk orang denahnya. Jadi sebelum ada apa-apa, salah Adam turun dari Adam tentang denah ayat Ka'bah sudah ada. Lantaran posisi Ka'bah teh dilukurnya sawajin posisi Ka'bah Baitul Maqdis. Mau di dunia ayat Baitul Haram masih haram. Alas ke ayat masih di dalam Baitul Maqdis. Jadi posisinya sejajar ini. Maka ayat sebutkan bakal itu
artinya kiblat dunia. Walau alam. Karena adanya kabar dan ayat makam-makam tentang cerita Ibrahim, tapak-tapak mengenai sejarah Ibrahim, lembur Ibrahim ini, yang termasuk juga ada Ibrahim segala macam berkaitan dengan Ibrahim, ya ceritakan. Waman dakhalau kana amina, maka sahabat berawan asuk kamu dijamin aman. Ya terserah di lebar rek ngeun skenario rek makar rek ngeun kajahatan naon sama kegiran enggak wajib selamat. Karena dijanjikan sampai gajah turun pun tetap. Jadi semua ayat ini sebenarnya kecuali insiden-insiden itu semua ayat pergolakan perang, pertumpahan darah, jadi hanya kejadian itu. Kayak gitu lah. Ya ada kali nomor teman-teman itu kita lihat juga. Hijrah pakai sumber pernah beristiar agama Hijrahnya mau ngetok dugi karena tempat itu pernah beristiar agama gitu ngajak orang. Nabi Ibrahim teh jadi secara ulama tetapi lisan. Jadi ketika beres senajana berupa dia diperintah Allah kudu pidato kemudian Ibrahim tinggalkan tempat ini mana itu. Ya. Ketika mananya datang ke Mesir, terus juga terjadi itu, maka Allah perintah Ibrahim sebenarnya raja Mesir itu tersadar terjadi. Kemudian hajar, kemudian apa diberi bangsa bilang, sudah sama bilang kita balik itu kembali. Nah, cuma di Palestina diceritakan, ya, tapi dia sifatnya isim. Isimnya itu terkonfirmasi di Quran dan hadis. Itu lah sebutnya sebut dongeng Israel. Budak Ibrahim bangsa pegawai Ibrahim ini aja rata-rata ini kan ratusan Ibrahim itu pegawai nanti. Karena itu kan ketemu sama ribuan orang yang pegawai itu apa? Tak diceritakan kabeh amsi itu. Ya, jadi memang pernah ayat aja dia Ibrahim ngerbangka. Ya tapi kalau yang ini hajaran, lain bilang Ibrahim tapi bilang salah. Disinakan. Jadi Ibrahim itu disebutkan Nabi anu udah umat sangat umum. Jadi umat itu pemajikan. Maka di akhirat juga terjadi seorang bapak Nabi tapi tidak punya anak. Di antara Nabi yang membuat Ibrahim sukacita di surga lantaran setiap budak maut itu Ibrahim. Jadi ayatnya Ibrahim telah mengamak ngasih budak. Budak anu maut di bawah. Kabeh masuk ke Ibrahim percayakan ke Ibrahim membuat budak-budak maut. Jadi kita ceritakan Ibrahim bukan sahabat anu. Jadi sekarang Ibrahim makanya melahirkan anak-anak untuk Nabi, untuk Rasul, terus membuat jalur
dirinya teh diberi tanda-tanda sebab itu berkaitan ya, berkaitan. Jadi di dalam itu seolah-olah merek mengerti mau menyimpan sebuah ini kita hati itu masa depan. Itu bahnya ayah hal eta contohnya syariat haji ada. Maka dijoget nabi beben wa arida manasikan mesti ajarkan manasik itu seperti apa. Eta contohnya itu manasik diajarkan terus ulang. Benar. Seolah-olah Ibrahim itu sabarnya jam pulang. Lain jam 15 ulang. Seolah gitu kan. Terus ada kurban ulang bisa berulang lagi. Berlakukan dakwah Nabi Ibrahim kan disebut oleh Muhammad milah Ibrahim melanjutkan agama Ibrahim. Ibrahim langsung salawat misalnya ala Muhammad dalam nama sallallahu ta'ala Ibrahim. Jadi Ibrahim itu seolah bangunan pertama lah. Kita bakal seperti apa Muhammad dan Salih nanti di skenario kedua dari Ibrahim. Karena seperti ayah dilahirkan Ismail bakal lahir Muhammad ya. Dilahirkan Ishak bakal lahir raja-raja, bakal lahir raja-raja, bakal lahir musuh-musuh Islam dirinya. Lahiran musuh Islam dirinya termusuh sekarang tersebut Dajjal teh, disebut Yahudi teh, disebut tiga majus jalur itu. Ya, di anak Ismail, Ishak berhenti mematikan umat ini itu bakal jalur jadi kita roh Tuhan Ismail Muhammad Islam kan di Ishak teh lahir berbagai macamnya termasuknya kayak Trinity, lahir Kristen, lahir Yahudi, jalur. Kemudian Yahudi itu berpisah dari pula sebelum zaman Nabi Sa'aya Samiri melahirkan apa? Dajjal itu dunia jadi macam-macam jadi tak itu Ibrahim dunia jalur lain kebanyakan di Mesir dari sebelumnya jadi ada di pisahnya ada jalur hampir pisah dari Nabi Muhammad tapi ini jalur tidak maju itu jadi apabila dari kali-kali